nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati ande onsialia utagete showroom yeto nigo engale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye cyugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asa mabati ali aye chigage emerongibere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Gray, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo okunyara kabo gutumika chinga gicu gwakeranya amabati yiga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo gucanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asobwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imiyumucho yigo busongo eyuerangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Edwani yabugire ayo mwaro karugetanda Edwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbare njara ayo mwaro karugetanda bana mbare njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege. Karibu sana na ndio mwancho murigirira asensemo ya gatatu yo morobero yiga fwetwa ni ya getemberi tukeriga ritkoria Jumatatu ekiro tukurigiria amangana asiasa kigima chitariki chile 15 na ibere nekero tukumurekera siasa ye county ya Nyamira kiro kindi napo orabe koko bago setu abire tuko nyagosanga naye igoro ya mangana agendete me county ya Nyamira kiro sekero kurinde nere eko babia twanyora nande egati ya bari bakurase county ya Nyamira rinde banyara gusanga ebirengirere byabo nabo igotwarigereria nga umuchando nkayore nande ngikira nyare gukorekana ere kwene kina amangana ali gusama muchari kiro kenda kororekana roro tarikoba aga konya koirorirwa ase guseta ochikoba ga kugendera kweneki wa ase amatuko arebosi umukinito aiga ase studio ngo arero amanyekanete na Mr. Gilbert ate korene na nyara koteba iriteria asinchira engikirano na boigo ere ninki akora kose eningo nande ninki aratoa kose ninki rero abangite gukwanira igoro ya siasa ye county yo ya Nyamira Mr. Onsom kirokende nure oneru mwana siasa umente ngonyororinga abade na beko baraisi wate abo mweshimiwa kirongoligirie taito yao andake turi buna omonto turi mwana siasa bia mono moralia wakire bia samalieta ne buna kwaya kwa nanje ne gilipata tei Onsom seitogere West Mugirango Nyamira County kuri Nyamaya Ward ase county yeito ni Nyamira County
inche gonde activist stroke watchdog jama ngana okola kana ze county enere taitola yes activist stroke watchdog beka umwanchu murigereria kerekenda manyenga umugusi gusi umo ngina oriore maukurore ngagari anyara kumanyanga ekerori activist imbindu kiuchi wakora tutebe na bona se serikali tunanya se county anene no kolenda jiba se serikali ya matumizi na kiako korekana ase county yetu ya Nyamira yes. Mbe mono sana Mr. Nsomo, karibu sana se studio nande ekirondo chinga kiro kende na bera benga Nyamire kunya koteru buta ningi kegendereta se county ya Nyamira na mbe yamo amagosaro obutuma kibweji besa bobe ne bitine binge mangana gara beruka obutuma kibweji besa bobe ne bitina yes. Mbuya muno sana nekira bono tuguchaka tukurigiria aigase wakwanire amangana ayobotumiki bwechibesa kosekera tukurigiria nga inchiraki amagenderara nyare konekiwa ukuburia okwaino guchase county ngoringa amagendera nyare konekiwa sichinsemo au tukurigiria buna chi wizara au ensemo buna eyobocheno tubwate ensemo yechisemi na abo igontu bwata mangana buna ayobolemi nebintu binde binge ekiro kurigiye buna asensemeri yechisemi kyagera nere basic ninki kegenderete enyamira kiro kurigira mangana ali kuse anemo buna obono muroberio OECD otenere na serikali ya county Nyamira kwa kiuchumula igebwati chibodi merongevere se county ya Nyamira ebwati constituency nya omurobelio isidi gobete developed yokarene wase county government nerete netamangana ya bana balia bana salinza hali na ende kurukale korutua kinete tinko manje jinga kicheno abali mbaga tusomiri na sali balenga basumate mono bali kirene ji county council iko bado naone serikali yeye besides koleta county government tabaudi teyo na still na ende abali mbana asali iko batene ne na county government buna kale ya tene na county council wodo mo chando sore ya kire ward ne bwati skuru chia buna javone sendu betanyamaya ese ward yana ile bwati skuru primary schools combination satu 18 yes primary schools hano takana bongo jisomero tika matukai chiri chia serikali ineje serikali yes tige bindo bya private ineje school chia serikali kire skuru ya serikali ne bwate ECD classes bone kire county government ya soete bone miaka kuru county government ya chagete nkolengera lianga ene tamu ya gatatu bono tuli nusu ye tamu ya gatatu kuchio mweli bono kiro mwaka chibe sankobe kujire chio kwa kacha ECD classes na mbe yemo amagacha kwa kachwa igarama be na mbaibere county government ya Nyamira teko nyara kwera sanga ese primary school to bwate in Nyamira na role county governor ya Kiambu watebanga chisukuru wakwate ese county government yaye iko chisukuru 560 is county government ya Kiambu ngima akamanya kutangaza nga chisukuru chia kolire ECD classes standard nichi kuru Nyamira ya jagete pakabono iga intunyamaya toko ndo murali gote burana ki ECD classes na biebi bierete no tiana kubore Mr. Nsomo kero kukwanira nga kero kenda magacha yega ayebirasi bya ECD ni garamabe aramabe in terms of what omaita bana babe ngwerre ebirasi byabo bitakire bikwa kibire tofauti tai birasi buna biribinde no
chicho chiabo abana abane bingwerera omaite goikebe buna ese tigiti kwa jungana ki abana be bingwerera ebirasi byabo ebirigaria nande chicho chiabo ekiriga kirangine ese birasi because yakangwada kangwera igoja kobereka pakecho umwalimu egasi eno kobereka goika chicho chibe gosi chibe imari ese birasi ense moime na maje goisaba be koro einero nalga tabanga ebirasi bya bana balia baisi ndiwe kabita tofauti na babande egeko era noruche so mwana goisabe ke ngwerere onyine se amaja bekire goikaba asa ingi lakini amaja itogokwanira tayo ini story togokwana amaja itayo nacho echio ebolingana ki omwana ke ngwerere kaki omuralia omwana ke ngwerere bona bunori kana bwate omwana ikunogoteba ugatike toka samu esukuru araisa kuru echo eria ebwate nguru omaita magoso nalingana ki abayoli injoba tebunanda ekaro mwana rangere form 1 kwa dana ali esukuru ikwanza esukuru nakie korolekana before mwana atarage bono roche echo eria ebwate nguru akamwana nakasini ni omwana lesa gotorobania gedaime nakie koba nako abaibori kero kurigire abaibori nabo igonto bwate abarai bali bo bwana tukurigire amangana bunaya batemre gukwana omanyete bintu mbirigete twakatwale kale byale kurunga public process ebibitayo bono iga abantu babwente bakurangalie barasa mabuli yabe kone county government ya Nyamira bono omanyete abaibori mbakonyara kurangalie barasa ne barase ye kara yarangaligo omuntu okoreria maswali yago ikato karwete ese county government na ende ore minister ya education go sore chief officer ya education nero gwenta koreria maswali ya bono nkalia umuralia na murangalie barasa mu koreria maswali ya mu kuburi because banta basimi mbai kuburi stayo ko banyo yes na beko bakongo na tekero tukurigira mangana ayega a ECDA ntubwate aborokia kero tugutigana na magacho ye chiskuru kero kenonya chiskuru ke osebirasi byagachiri bobe abarimu barapu mbaroro baisaine abarimu nababo barabake mbaisaini ne mesara yabo geremeke juzi na TV ke bwate tabarimu baisi dibago protest Nyamira ali isikogalia ofisi governor lakini moto tayo bategerete naona sasa nini egento nkeli bago protesting kelinga abande mbaro basomirie myaka emenge batanya kobe kwase ese mishara permanent and pensionable nelie meeting anaki deduction sinjireke tie serikali yakokora njiko nyara gokora ngonye turabe ko permanent ebintu buna sha ebintu buna NSSF ebintu buna pay binte imbiko nyara gokora ngonye turabe ko permanent and pension no musara bako na bako ego no musara umozini ni ekaro mwalimu ako 14,000 ne media yako 14,000 wono maito mwalimu nkwe boli alengana ki no nyata jite college rende ya ECD akoro bomidi because bomidi tulikuwa ndani college yes bali mumbai saini musara toy na inde umusara no tuka no ro no bali permanent and pensionable Nyamira umusara commission no nemetinyana umusara utayo emetinyida to umusara utayo omuntu yo esa menyete esukuru esa menyeta ko somye nyomba taliye yaye enyomba ine yo manyene bono ko kolega sio kuna kwereso manyene kirali tuko ngatinda hakanu omanyene ta ko dena so kantigire nyomba be ko muntu mwa jibe nabo ekoba ako nekero gukwanira abuna abono muroberio sha tugukwanira mangana ya health kero kende ekero kurigire ase county ya Nyamira gose tukurigire orogongo rwagusi chinya gitari chirararo ngaki chigokora kwanyora ngabantu nigo bagosoka isko bachikurwali chinya gitari cheisko njitinde tukukwanda kisi county onde tukwana only Nyamira usiyo maitege bwaji county ibere Nyamira ukango kwanira Nyamira nyagitari teyo erageresha ekolega Nyamira nase gingo kwana boyo nyagitari chire Nyamira number 1 Mario tayo yokwanda kwa uno no bwate sha kwaina nekati yabe ku system
baada ya muda kidogo kwa mera buna naki kwa likirwa Marioko genda ugure siko na shage korete miramo sangwa ibe katiyare bono sangi yankonya ngito kiyankonya ekara nata buna genda siko ugura Marioko bono Nyamira ekara tole Nyamira kero umuntu ko iwo kuona tenwek na seki county ya Bomet iye kale Bomet iye bwate all facilities Marioko garime abajagitari barime bari batakire tigango murayo ndo bwensi orwete Nyamira ngo ekera kuru Nairobi because kere weekend gutuka barenka nakibatari korabogera barazo tenwek ime barararwa n'abantu barwete Nyamira barenka mbaro konyotanyora abantu bamwe barwete Nyamira ekwirende shaeye national government yeko no kwara ngana ki abantu bajoin sha bono Nyamira to kujoin sha to bwene gwarai ngai to kubwene tari bono totebe ngana ki umwiri na bwatari osirete miaka 4 iliyopita kona kwenda Nyamira ocheke ngamba typhoid malaria amipa litukere mabana baya bagasirika bakamwera Kenyatta ndikaraenda Kenyatta ogochiko cheko kwatebuna igabwate cancer stage 4 bono Kenyatta bakwatya kumura umunana ngemuta moreterete mapema omugako yo gabwate bitao bingani gabiya Nyamira jeno bikorokina nakikonya nagachire Nyamira lakini Nyamira mpanya komodenga nabwate cancer bono in between yo mugako yo ne serikali ya Nyamira under the Ministry of Health ngubwata magoso ngogere to mugako ya gasiri ubugima bugo tamanyango muga because to kumanyanga no bwate cancer inyegeda nere bwende kumanya yes na ekero to kurigereria kero kende aba nyagitari barapompa bwatia momocho banyagitari bagutwara mamocho no ni daikeye mo ikiagera no bako na batanya ko mupima no omanyete ko wa tested cancer ne tagete equipment gite ne laboratory gite na bokoreta a lab technician omaite ko detect cancer no moite equipment no moite makombe no moite mioro akoremiro iko bono Nyamira nyagitari te ye konyara okora ubulingoli bwa cancer no ekara kwenda tenwek laboratory ego cheki cancer ngeli kirenga pathological no likiru munyagitari atake gutoma kuru Nyamira akathina naki kenda tenwek ondetere test ye no je distance yere kuru Nyamira paka tenwek ekara umuntu agire tenwek athina naki kwanza shambura ngolere gasi nimbwate sha tingo bone ugale ngingore ndiye test kuzi yes pathological laboratory yo murari Nyamira ngaye gutu bono ase aya igonsi nchira kibono okurigereria nga kiro kende inki kiranyare gukorekana iri kwane kinga amagenderero anyare gwikiranirwa se tinyagitari echo chanyare gwikiranirwa oburai obobi omanyete omurari thanga tengana ki injabono igate igose that is an example etokenga na baire gavana Nyamira tari ekarona be gavana tari go bwato bo manye bwa kirigintu field inso merete tini mwenyeketari by profession inkinta kuruera room ndeta banyaketari paru advice yes but they have nangi kubwente ke wako kwa samane ubu bwenini lakini into the professionals at the county level osase serikali ya county mpari bali kiremeremo professionals yo manyete igo bakobera ase bagwa kanuya ase bitina bitari mozo ta yoraka niko kolega asi a professional ase bitina bigere iririko no and ningo bono kuigereria bitina ebi bitina bono totebe ko se Minister of Health that's an example eye county abaga kambale megari bakorire gasi emyaka emenge babwate very wide experience na kogitie county yacha omugaba nabwate ugweso na bakoreta no muiguoye abe medical superintendent abagaka babwende bakoba aba bakorire gasi bamenyiro emyaka emenge ebinde byo madina bigo jange yagisegi ese county yes egekora
omanye thina naki na kore na bero munyagita for the last 25 years na kio mwana ojetega mwiso ndo bwate 10 years na kia kontina kurumotua no juice kia bwate amangana buna ina kia gotango kero kende kubwatia amangana buna oboiri obosani ase okorika ase meremo tigemeremo etangaswe abantu bakora application bali bakorigereria makaratasi yaliye go sem public service board onde tagenda kuba dictating kaoye mirimo boka abanyene mbarigereria makaratasi naberese ngoyonga kigetaje doyonga kitaje doyonga kigete ujuzi yaege nganiga yokayo yes ekero na kubuli bali bakurwe mirimo yibatana na kikai enafasi yiyo no mone no tebetaye gwe nafasi katika mone ko boletro mwana what experience kipi omato mundu bwate miaka 10 years experience no mwana yes ututigarende ekiro tukurigira obonto obonsi gusaba bwatani abuna bono ekiro tukwanda aba CEC tubwate aba minister no nyasi ase at the county government barabu ekiro ira tukenga babu abanyarire gukora ukubwatira nemire mutu kunyara kugendera mbaramo no nyasi chinkwana gusuku bwaterana ekiagira turigire buna bono chinse mocha amangana buna aya health ekiro bara sense mo yobocho no boba kubwaterana ne ministry buna bono ya education ekero ogwikirania emerobere abuna bono chi emerobere yobocho no ase chi skuru ne bintu binde bingi ekiro kurigire bara bungu bwaterana bale bori gokora emeremo egasiere nyamiro moraria kubwate mangana kubwaterana tayo ageko era umanyete emiaka tuakina tali miaka ne mekoro mono lakini njo madeni nyolte Kenya takakugamba moiga kugamba nonde Kibaki kugamba nonde ikoji president ya Kenya goja ninjiro Chonsi sana yes akaro muga Kenya tale kugamba no muga ko kuruku moi dire mapema tiga magega okware konyora amanyage amaryo aigire nyagitari ya private njale ko compete na nyagitari ya serikali because muine yemfuri aneji basijitakire muine kene kiyo kamiseti kene kiyo kira ko muine ga ate furika ase jibasa jitakira ne bintu mbirete bya kabeki bikurunga medical camps bya kanire na serikali onye nabangina bali morito baja baereso ngana kibabwente bakole ndobulito onye nabantu babwate pressure baja baereso ngana kibakomenya na pressure ya rero medical camps inchiyo bimbiyo no jo nabone bintu bikurunga orulwe sukari na pressure obunbona buke every house umuchando inoro bone keruru mugambi guikorengere ngana kyukubeka special clinics chiko genda mangana Yesu kali chiko genda mangana pressure asa abantu bagoja boya mariyo go for free obuna bwo gambi omaite kero kwa umonte liyo ganyu bosa digona liyo konyu to bugumbu umuntu na ndigona liyo intouch the ground yes lakini akaro ko tebanga no bugambi yuri abantu bakwite marwire nyumba bugambi kubo yes ene kiro tukurigira monene kiro kende ekiro tukurigira chi county chinyinge tari county ya Nyamiro kumuchando yigabwa marioko orororo marioko asinya kitari cha serikali tukurigira chinse mo chinyinga sense ya Kenya muchando yo nogelete kwa nekiwaro kiro kende oranyorenga nkorwa ase Ministry of Health kuruguru no muchando tokire no amarioko na kiawe kase serikali county government ya kotebi umuralia oroje buna bano Nyamira problem negate about 2 years ago. Kuseng 1.5 years ago. Obo minister na alengaria ole kurunga Dr. Mbati olenge minister na abaguru kalende CC member ya health. Amaliyo ya serikali to bweze toko ya Rusia sakuru kunga KEMSA. Boka banyene bagakora changes. Wakaenda kuruhusia amaliyoko meds ni company ye mission nerego supply amaliyoko KEMSA na ya serikali budget ye karosi kuruhusia county assembly yokura amaliyoko process yo kuruhusia budget nero igona kinta te kuweka kando na mangana ya national government chiweza chiyokura amaliyoko chile Nyamira serikali ya county yes serikali ya county chibese je bakachitoma ko KEMSA chibese ba tomele chi million over 30 million
ukochi meds bakatika KEMSA na KEMSA yo manyete KEMSA ekara mario kata no mo kabeza meds ekaro mutabwate pesa mo kabeza lakini KEMSA mwajele mo kabe because security yes akad nero meds they want bakatuma chibesa meds baleta mario ekara mario gacha omugaba no monyena akamanya gutena katebanga ekera igura marame kugorukiel disentanga naki ngane jikato litwanya olejita bwate mario omugaba na akamanya gutena katebanga garonjeti embuti cartoons bone kera ronji embuti cartoons amario bakabura sinye gitari kurwerio mojoko bwa mario gukabura Nyamira akamana kubwata libago oyo de tamario gukuru KEMSA omanyete ni ntuto barigete umanya gitano no mugabana ni ntuto baite emirimo agabwata gaseri umbate tamwireti CID tamwireti yesisi abuga tu tugeresenga ngamario ngaye mario gachi achite akamoseri na kyogo serio muntu otugutire chibesa cyabanyene otugutire cyombe cyabanyene cyombe cyito intui umuntu ngiata iguru police ngiata iguru CID ngiata iguru release cyaba charge nite kuto flow bono si members balito jore no babwende bakubuliswa litalinje enere gasi yao inchenanya ko bakubuliswa no nekero tubwate no embono omo senator ere nkukwanira no senator jirane ko moyo omo senator oma etege ntongerge to muraria ge kurukungana ke noroje ekarona achaga iga ese station ye it is not enough ege ntongere to kurukanga public process serikali ege ntongere tebe una public participation ngiye kareta gato etali kuwanja public process go public participation chikore turu te radio go turu te TV station yoko enda to the ground omuseneta kurwaja ole nkuanire Nyamaya ti ndagenda sande moje mumubona naki ebaraseje mabe kire Nyamaya ward 1 kurwaja ole eya mayoka gukwana igoro yo mujandori Nyamira nere kero kende Nyamaya ward yo katari go ikabuseneti no omuseneta sen komora na matanga peke yake ne seneti yes amatanga ni seneti peke yake lakini ni kanisa ya Jumamosi yesterday kanisa ijinde nga Catholic ni na ni tayochi no tukurigire buna bono ekiro twakwanira omurobero buna sha kiro kine nchira kisha iranyara contribute twakwanira no nyamurobero buna ECD ntobwate eche basari kiro kine ikerengere kiao naki emeroberi ga kusichibese chiga serikali ra bwatoke buna kwetera sha gochase county ya Nyamira kusichija kitari chireme ya Nyamira chiranyara kogendereria county ya Nyamira ntobwate buna bono chibasari nchira nere chiranyara gukora magendera county ekwerende noroche madam again don't get into the kwera saba Nyamira kiriga na abantu be county ya Kisii baelewe kiriga before sha itaraje kokorega asini Nyamira because itu akanete iguru ya sha ndio enya gitari ye serikali ebwata maliogo ase sha ego te kokorega asini iri batoye yes well equipped ebwata kirigento niri ese nkobeka sha ne nkogwok ina batena bekigente kyo bimunge wa mario neri kero umuntu gama itenga nyagitari kire Nyamira nari baite gwe nyagitari kire Nyamira bono njirigiye bono tote buna West Mugrango nyagitari kiro cyagayitu engaki ya CDF engaki omweshimo gesamia nengo mochumba kurwerio account nyagitari kibaga kire Nyamira enyia para tote for the last 8 billion neri yenyia ebwat ya kisasa ebwat equipment zichionse niriri eragere kibesa chiasa ekero chigocha chitumeko omanyete ntubono emijando tobwategere kibesa chiri chiasa ekero chiaji cheto tebe go Nyamira general pamandi tutebe go situanyoro 10 million kibesa yitwanyora turusa na ichigwa kana abantu bakwabusa na ichigwa kana ekwerende chinyini na ichikugorobosie bogoja korugerwa abantu omega
bono intwe obotako bogerete rioka because our SHA ye kuba transferred with tenurki chiba sekizo woka na SHA sambura temu kijigo mosi gisi kyo korusi gisi oja kubona munyamira nyakitali kira mwatura kitinyamira nothing nakong ngiye ko linyamira ngende kwigero ekera tokurigere ase county ya Nyamira nonye abantu ku Western Kenya na bago chabacho ari kunyamira bago chakurulu Nyanza bacho ari kunyamira mundu tayo murari nago tebi ora kanyage kurubogera aje Nyamira mundu tayo ora arwe Western ya Nyamira instead mintu turatumukutia sabo yes nechibesa chiasha chiaito chiagenda sabu lakini militari chiabogera nchirikuja timato se kwambwa tribu nchirikuja ka totebe bono buna for example kibasa rinto kwate Nyamira that is an example eto kenga sukuru nchio chigo attract abanyamira basome Nyamira lakini ne party into West Mugirango chisukuru chikunga secondary school ne party ne chigo kolibia yes igo into e basari ya CDF ngomuzera abantu kurusi lakini manyanga ji constituency njirete chitabwa di sukuru era aturakize mundo zikacho ige basari elie kuwo ige konda siku hasta abana bago somera isko serikali yo maite kolete bintu iku oli leji basari chikuru equally chibasari ejina ijiko era abantu abali musina ba ICD baliku yes through these basaries gento ke kolika abantu kine nke ekaro bono ekaunti kerere gale di swale gakire tali bo ko bo onye kaunti tali konyo tei kongoli chinye nezimege ige kaunti inke nkonyere ama bere ni bwa chiombe ko kamande ndete konoria aine nyagitari jeno galia abarwire banyure cha osiji mono nyagitari ama bere na iraria akura 6 months itana gwokano na ndi yabe struggle ukonyora chibe ekoti no guti kukoda kitambwa kana chibesa onye ndirisha eko kolega siaiga properly onanga den ndiye gutoko na ndipaite no rojo no Nyamira je no hospital udire no matena te bwate maji onye nyagitari tibwate amaji amaji abakuru Nyamira na bo manyete kai ainama ekerinya no manyitubo chabo nya amaji atakire gutumika Nyamira a second nyagitari ime amaji atakire go flow chitabu chigo flow iga agotumika ryoka because ya nyagitari na si usavi ubwete kororekana yeke gongo chiguru chigasi ejo totebe buna bono gosekwa gaje nyagitari through SHA no jibasa chikuru chikoro maintenance nyagitari kibesa kiringo tikeru mure percentage gite no nene chaefu noje enga kenyora ene chaefu gitarasira ene chaefu ngo ikayarenga asegete yatengana ki ese kibesa mwato metego jaga tuwapatikere kimilioni ko mutumeke nikero tukuri bono chigazeti chiri tukoria rero ndochenga eserekari nigo bono abarai au na boige byombe obvious okiri kurigireria amangana ayaiga SHA ekero egotuko ngachi county nchire chanyorero mubarori goro obwe chibesa cha SHA kubatakana kiri bono ndochenga serikali Ministry of Health ngucha kire kumurikira abarira abaiga ba nyare ko services go sama ene amount chiri chabere emitted go charoro nechi chire chingasi huko koma konyorenga county buna county ya Nairobi county ya Uasin Gishu na boigo county ya Kisii no chitanga ine ese gatie chibasa chiri chanyore chibasa chinyinge cha SHA county ya Nyamira kiro kende kauli ya Nyamira teko nyora besa chinge cha SHA ase sauri ne ringana ke inyagitari ya Nyamira bandongo chibaro no nyagitari esaba to bako cha Kisika egaro kuna abantu bagire Kisii level 6 yali ogende enusu loche nusu Nyamira barwete nenusu bakatokaga na bande kuru samwe bagera matega oyugisiye because ye nebwate bitoti chiri faro gede chinana bono totebenga naki timati longisa usempo metir I think longisa po metir longisa na jeno hospital na Nyamira no maetenga korubo no nyen koru Kisiga no koru Nyamira
MRI of course jeno ne bwata MRI lakini ngoteba balinga MRI ile longiza nile more advanced witani nyamire ngima tebwata MRI nyamire ngima tebwata MRI no bweni mbole ketebota korwe minus x-ray ya MRI na bogo yakana turusha yes bona je MRI te nyamira na kishaira tumejiwa nyamira onye pathological laboratory te nyamira na kishaira tumejiwa nyamira ikobona nyamira injira tiyo bese jesa asifara asia sande jibese jiko na coin crisis jesa gotomo nyamira te kutoka sa na kongo tugwate bona mangana yobole microse county ya Nyamira kirogende ke merigi chae ikia kawa mbya kego koli Nyamira maete ntubwate region ya Ruguru na ntubwate Lugwa region Lugwa region ile tukamerikero kanana ne kawa na hapa region ya kamerikero kanana ne chae omaita kirigacha gere develop dio muralia yes number 1 inchi number 1 egento gikoro oyo obuoyo bwa serikali igobokare asakoro kuna Nyansiongo kichauri no serious body ikale bono Nyamira igesiri Nyamira haga mata norujenga Nyansiongo eko baberare yaro lekananga kisi ya ige kama chikobange bono usekonda serious mata ali abantu banyamire ningenda bono ko abantu bakona ngati atino bwo chikakui yemini dinga banta ubara Nyamira bakuru boyo kurubo basongo yes bono ngobwene tegosukio bwoyo nearer to the people abara imbayo number 1 county ebwene totoke bwale kiroli kinene gali kiturera chi county chibesa chi serikali etebe ngana ki obwoyo itukogete kitali kigete eturera deto kenyamaya na abantu aba serious gusenkuru bosongo no bale egekara na ubatenete intuge ndotokuru transport yok aba na ubako nibu obwoyo nyamaya kitali kigete saa 2 mpaka saa 11 nyamayere obwoyo boletire nga bweliminate njara noroje bona abarai bale sito mba understand ati meaning yokoleto obwoyo bona obwoyo bongonye tuikoboleta closer to the people igoburai buao noiza ineko bomurai ekawa kale emiakeri yakale ekereka ya kwato botenelio burungu serikali ya Kenyatta na moi kidogo ekawa ya gakirwo marigo na ndechimbola njire je gatomero bone binde bimbi abete developed bikaleto se county ekawa ndingo bakere kawa mario ekawa ndingo leto rubuyo bobe kwese chikawechi aya chi machine chiralia chi factory chiralia noje noni je miaka bonandaiga na bondo je ngana ta jiro 60 chi factory chiri na bonchiro chiri gari no chiri chi machine chiri chia gure tuko se 1958 tuko se 1940 chiri chintangani chiri chinkuru paka bono iga county government mbone repente ko system chiri bare the modern machine into what the Ministry of Agriculture gire se county na ende manyanga na Ministry of Agriculture edona nerigete kobeka chibesa ime wale pangengo bekere chibesa ime every financial year kire county ngonyole 200 million ku wale bank chiko support agriculture in Nyamira county tigango bato one project asijibesa je wale bank jiko kolegas ndundo jiroje no to jiroje chi factory bono gari factory na bego salika abarembas turago noroche akarobwate gari engoto bunego gusumbua egenteke factory yate na gusunu mutiyo mugimetari gosia kujikolie spare gema factory ebwate machine hold model ekora model itaira isi gotoka egenteke je gotoka emecharo ya bei ngibone county government yego tokonya sa mangana yecha hai noroche bindo ekarakonda kiambuko nyorole bindo na COVID Research Foundation COVID Research no bokonda kwanyora ebimeli no obire na ende chikagwe chinko na gochinji chire tari kagwe ri asime 1940 nere Europa kabono
ebintu bono manyete bachakire gutumika chimbe gukire improved Yes. ngokorete ibintu biri mbone county egwende gotoretera covid research ili Nyamira ngayire turogira abazungu covid nerega ili Nyamira no matene binde bimbi nothing aya abantu mbale tugatwale bale kurunga agricultural extension officers bale karikiro na national government bono rende egende yokia bete developed the county bono abantu bakurunga extension officers inkaibale bakubundisa abantu bakubatrain goro yobole miyogo mwatemire gwikira abarai buna baiga buna bono amu waziri bwobolemi usikiro kende abarai mbale batemire gwesokia kuburia mangana yaiga ase serikali county anna muna se chi wizara chirengeta mangana muna yobolemi omaite omuraria ndete ko tebia akara twakina otwakara kuna gusi edistu twagwate ni moja nyama ya Italia asenage de chombe twale koira chi yani abantu bale bakarule busonga bagatale ne chikali kye ko ngachi susugo se chiche florete saine sharp no chi saine sharp ko ikole oro mo fete na liyo kirega nyamaya asege sumugi ese chombe chiko bekero chimbe ntuwa bwata abantu bale ko ngaba kirigacha nabuga agricultural extension officer bari bagachire babari menti chae bakora yes baka bago guturi ni gozimike tebuka nabu bago koroka ngana ni jesime geja bacha ba ero bari gukora mirimo no pinte bimbi mbali kiri eso bwenge mbayo bono muntu bwagirigacha iko bare kwereta tutegira hondi na noruji egende ikwale ko abantu babamanya ngatenda kuburi yagirigacha na kitokuburi yagirigacha onye bakarule busunga noje distance yego Nyamira pakaga ntuntu akajire boso ko bariya otoma etengana ki chuma ine na chuma omofete na ligo gato kenyama nyamaya kurboso aise gotoka target egwiki ende ka ko apologize serious ringa ne gari yasalege bono akarura agirigaje minise yagirigaje intue kasi ito no kwenda ko muri office no kwenda ko muri office na ndo ma de bindombire ke debia jangana ki njoma de bindombire ke debigo jabia senya iko morali inkiye ka account government nganyiro muntu gwa grade de ko ka expert in agri why baguli ko bare da muntu rubwezi kugicha ore connected ne na ba kuga bwa bekuga umuntu tabadi any knowledge in agriculture obekuga why oise ko genda gari norude bora muna chombe chingiya totebe chombe chiaraka nego senkiambu the best cows chibridi jiri chinkong chingiya inobwene te gotoretera chimori chingiye kurukiambu korulimuru goje Nyamira egere tonyoro na itu totebe ngana ki egurupu yeito ntwa etu chimori isato egurupu ene ja etu chimori isato egurupu tora abantu 20 chimori echi onye ni jembuate je kobeka mori nkoe emori ende ngeuri na yo ja kobaka pagege umbetuko chiombe ichi no kerese kenyo omadino chino ne cooperative society chinjire chechagete to form a cooperative society no na matoke ko form society ya matoke omo kubwa kako ja to somi gari tenge breed ya matoke ya chire ariga naiga bono e cooperative mbare to matoke ya matoka e society in order ko form society inte abantu 200 mogoje kiumbe yamo kero mondasi meka matoke bitenga 100 under supervision extension officer Roma itenga after kuwa ni ya anda 200 amatoka akero mundasi mwede bitenga 100 amatoka kotokea ndakana kengane nganda abantu banyore chimbande mbusuro yes bona amatoka ya society etoma kubura chigari chiri nene through the society chikwere na iro because intuga kunyara konerania egekora house to house kero mundu nabwa amatoka yes muto nebo uragera tokoriga siji egasi account omaitekero gwachori bumuraria goiko bwibori ngana ki abantu aliese constituency sorudo sinobo chumba kwa bori osinobo MC abantu barenge 20 out of the 20 kwairire onye godete koborio kobomurayo muya ikaranze bori ngana ki nyasao yogera na irekero geke ini ritania abantu banginko bairanire
gugutware karenge rikiriyo no korera abantu bakobakorera emirimo Yes. nakira bono tugutigana amang'ana yo gusekera tugenete gukwanira igoro ya magendero bono kwanyora ng'a aba MCA gwatananka nkuri gati yaba MCA me county ya Nyamira lero nonye bikaro konyora ng'a ebigokorekana mara kabiri aba MCA ba Nyamira yare ko mo MCA nariga bunandese gikaeke igare ko bata good position yo kwere lizu walieri lakini bone se sauringa ninje bwekandega mo MCA tariga igonda aliteme impeachment nergete yabete ntangane yo ta kurusinya libobs yes njaba chinkwana nchacha kitwe kolinde chikakuba yes njege tuwese assembly njaba impeachment njaja ya kabire ya jusi nkolengere mwa yeguo ali no omo ogwataranika kore omo sipiko ti ndage tombwata buya sana kurukoke urengo rendo yesese giere igaro rekanete kare se group yego support impeachment mwa dusu mbwata go usiege bakagenda kumbe gari saidi yeye amagura yata gitara kabiri kiujanja bakagenda obo tuko obo motu impeachment changes chikawa oroje noroje ko bagendrete kona gosugumegenteke na ije ko majina arenge guikane yake ini ziri nkoet aba group ye atete ko imbichi gavana mbamo tetena naki speaker ndagete kia abanyamira bakeigwe ebikare ibinenge ngwikana renganga speaker gavana beta ba impeached we will impeach you yes ayo manyana ya tugudumaka timatusu kwene gedingwa na ugimbo no kwa keigure anye ta ko ba impeached na tugudumaka e problem iri Nyamira umurarie nene ne ringana ki kino mini Nyamira ekiagide esa kari yagide ka umura kino mini Nyamira oko umura elected MCAs bari 20 kino mini kire 15 oyo seito Nyamaya agasira impole nana oyo Nyansi yongorogoro obatwali bugatuguta rusiko bakatigara 18 18-15 no gutena mbeibono ya majiko ndedru nominated MCAs bale 15 barabu saidi yabo ndete yokure na ade barabu maite no jino nominate petition njiyo yiko bare move barabu no bale intact 15 bone kie mankere de kio mugaba no Nyamira kieko kuna upa na gika ese jino nomini no maturity barugete ko upe bya mabinde bibwate jina fasi lakini upa na irebo goliti mono bone karole nominated igogotegerera igore gari gokorera enomi ori nominated yigase tai development kene nkeyo si motion igari ko moiteria nini bintu buna le ko murenda impeachment ebina bintu bakora kene nkeyo nge ebina bitoko bakana no musahara bwe serikali umaite ono lituko liria impeachment omate impeachment igere fani sana nga 2 thirds omate bali mwena ali balenge 23 against 11 bali shuwa nga egente ke bagiake bago chiko kagaria obo tukobo libo chiko kira mambia oyo SPK na ndaga eta muine trochi 11 imbali intakiti muine akala kali 1 foot only akayereta aka omusubati ina ende nomini na ndo mati Nyamira je ndike konsinya nkelingana tipaka jikabira chire nominated yo bono mati je ko kumana abatari aba menyi kusepatari aba kuse na inteti ngomanya kibaletyo bono mati ngo abolinde ngana ki igaba kungu njeti mbwate makoso bakungu ko nominated ko subati ko nominated igo bona abasubati baito bagusi mbagiye zisukuru
gose mba isaini bono gose no na no isene ko nominated yes no na bo muta ko nominate kuruka obe nominate oko boli kwane noko omuchando noko bakurwa sigisa kweke ngaho gose noko nominate the wrong people no nomination ni nene esinyamira nererete michando bona karusie 40 ya moga asi 23 pakatika na 22 ga oyu mutbiko you take any percentage ii tu tadi ya kayesaria kayana bona giko liko na naki iko babu ile pa a food o mai de percentage liko calculate ile shida sana iko babu ile pa a food na mundu tanya ko ba afu uroti iko bono mundu no mugi akagoro muzu ba digiti tiza diko kwana rieto o muru ya giti kubiski mururaria agaja muineye agaita nomination bono hatred iria njanya gukwanika noro temba ruete ngana ki mba tebete ngana ki aje onye impeachment diligoita na toko impeach bono buna impeachment yanga weta baka mwirenda taforo ni sitting nyumbani nekibone yekoreto muchando asi aba MCA na wigo gwikirania magendera bono magendero tayara akorekane kururitu keri paka bono iga because they are seriously divided egekora bono baruete segasi emere mise development ibaruito bakande sebitina bono gasiri nyamene bitina byo ntobwate buna bono evikaro bya bunge mashinani omanye denoroche kwerende ebunge sebekire toratige ebunge umurarie togende segetuo giejikura egetuo giejikura ndakubuli ekia nkase inongereke ikio kubatiri kuna wake kura iberia yes omuntu akora magosa masini ekerio mwatekereka seted pae ABC dichiko ekereka seted na Kenya Gazette government printers IBC ireto IBC ireto kikaba Gazette egetuo kemo gesukiga kurwaria chikura chiri chikwa na Alfred Johnson a constituency because ya mwa gari chikura getuo ngeli Gazette ne county assembly ya Nyamira buna aliyesere position igere Gazette yes ebintu ebyo ko totebinya masinani ebyo byanga yebwana takokorekanira Nyamira yes county assembly ya Nyamira yes but MSL egotume kagari MSL ne gento ketekere special kwanza kere imported masinani yarusi kubaka rega toka masinani mbode bawo gosono mulinga mbajete bakarese kabendera chonga gari yes ihe bintu bako na boyiti masinani bine bintu ketebita takiri ense ngwe ngamba agana pakaiti budget masinani lakini mbawata bara igusaba MCA mbaro bakwenda baikirane save karive na numu barori goromono goikirana eitebuate mojando goikirana omanyete karomo ko bunarichi ko na moja bandero bumoja ntikale kinde njebweka njendo gesirichi ko ino abantu 1000 more isko yerichi ko na bango babo yes nande nkiye ko iranga bono nande ekorokana nga abara yabo yo bagenda to kuikirana roro bado mbaigwete biriro kirokene byaba abara ibande mbaigwete biriro byapa menyi banyamira kurinde barabunko ikirana bare bikare biga nande nkogenda bare mamincha kwanyaranga nyamira nere bwate chi speaker ibere umate norocho muraria kero mondese kumanyega asira yakora liji kondire Kenya nga employer ye speaker monto kiningo etoise komanye employer ye speaker ngoko employer ye speaker na ngoko muguta liji ke lirisi kuri Nyamira egasi yakorekana omonto kolike speaker ne assembly MCS kero monto na maite boyo no gena national government omonto kolike speaker na ababunge omonto ko imbiki speaker na ababunge uruje bona karoko nyoda executive ya so yemeneti nguru etalireti ya assembly yakanenga toligo tokora gas aye moine kiseria toigonye konyara koreta speaker lakini ese ulinga tokoete position yene nene the county government igotete koswama kugamba managing na baba kanire okoigwa nangoba bona oga umanyi nurujeka anoega sie seneta noira no jese fese teto veriti no ngiye wenda kwa kofi ya nani Onyamira
Kwa no museneta nere ama ngana yo kumburia iyo ni kazi ya seneta nero bwente na ende ne party ngana kyo mate to bwate o museneta Nyamira ne senior counsel inilu numu wakili omonene na ndina kolete na beto mukubu yesisi lakini asevi karo vinde twara vire to komurakiro kende gako ikaransa na executive go se o mugavana wa county ya Nyamira twaranga kiro kende ngotemare kumubekera libere igoro ya mugendere county ya Nyamira igonga emiremeri ya ukora tisaini gositikire tikerengo no ebintu bisale githenya mbere ne bintu ebinga kwanza agigati aria abeire gakogora na arari kiagera ekiro onye abantu banyamira bagendete ganga gorora ayaje assembly bono iga tigatura tige binde ne binde tianga se ale de assembly omojo omo dona morali inde juice gakobora na ke nankia ba MCA ba kora Nairobi omaite noroche omojando we Nyamira ogende aba MCA for the last 4 months mbaga nyora musara abafanyikazi bale assembly bali kwa nyora musara bakaimo kalende kuruha noroche division yeje upali bakale masinani mbachite bakajinjichia account wona chikaffect aba bali main ya assembly mega wona musara tuyo bona bakajinjichia account signatories bali bago sign isi account bali mbra moire masinani gabwate ono mu speaker no mu clerk yo abambara na buti signatory aya naba muine bobwato mu speaker ne clerk yes bona timu yeye ekanyago kelibwango egajinji signature chi account de ya masinani bona aba bakatuomera ekaro bachire bachekire banyorire ni bintu imbiri boronge baimokire je Nairobi no ji signature ji no ji kale tali Nyamira tubate speaker ivere aba clerk babere county ya Nyamira yoka ekiro korigere ase Kenya ngima nero yuka erichete nguma nero yuka ngima bohone ye kworo kinyana ki inje bono bunande Teribuya no roja na seste esa uli station ndo kwana gausigioka Teribuya kirege tokie kire president Teribuya kikozi abantu bali balenza babwenda bakolega si bafiriti yagera kirege ndugiye tumirese president ni makosa ese kutoka kanije president bono iga oma edo muntu naregete somewhere ole ina sata no office ofiriti eko ya mekonere Nyami umuntu yonda musiya bibaya sana eke kora blame ese president kirege umujando ri Nyamira Ruto president ne president yakobulunga na refe ne bane kero tukurigire ase county ya Nyamira umujando nsipe konyaranga kero kende abantu abangeni go bakora ucha serikali ya county tari go chaka na buri gwake kura na boigo na ba MCA abarai antu bwate chi minister chiri me serikali ya county ninke ko umujando bwose okubekerwa monene oyoro mutene omanyete karole CEO akarole CEO na rocheli inde gali yomulire ka kanse boindi omate gali yomulire boindi ese kutoka nere Kenya ga na boko le kasi Nairobi kwa te kusia speed go chiro mate kurwa go Nairobi sona li wana e gali iri ga kanse e gaita bantu 3000 at once roji a minister ya transport because he's the head eboringana kitali yaro ko gende gali tali yaro ko manage but no dibna ya kansega akalisaini immediately diji ko liense da buri ko na Nyamira kereme konero na bosi ko gavana ne senator lazima batoereza kuika batoereza imijandele kirega ntubwati omukonyi bo mugavana omukonyi bo mugavana omaite sheria ya Kenya sheria ya Kenya constitution yaro setubupe onye kwaligere tiga seti igoro deputy governor Zimbabwe tigas ebaro bosaiko onye tarachi ko kyago chokora tabwati meremo iga ko balokete digas amanya ko enda kokora ese county chiri troju na bono into deputy governor tobwate Nyamira no musomi taye machieso asi sukuru chiri chingi ya Kenya nena ajichiete esa mwana yo nyagita na ajietare iti chance yasinga indunto bwato umuntu deputy no muntu repo dakindari ko ubwasi eso ubwindari ko ubwasi bonere egenda ajieta gakora ekara alige kumbu bungani umbu bwate ngejo sana ekara umuntu alige iringana ki emekono nera era kaira na gajia kategera pi
ninki eko racing injo kiro tukurigereria kiro kende tukonya kumurikira Nyamira ekiro astekiro kwanyoranga umuntu utari watu kwa mono no mo deputy governor kiro kende reta bwatiri bagari ukonyara kwa advice omu governor bono manyete egasi ye kulingana ne system ye county omu governor nero bwente kumubanga deputy ne mubwate simia na mumwakire simina baka batengana ki noroche these big offices ntubwate tray moina ekorokina in ntubwate tray moina ekorokina out unokorukuru ali nayo mukubwaga iyo kanyore tray chitray ye chibere chijire ekaro chijire igoma ine gasioire igono fereti noroche bonere oyo deputy chitray chiaye in and out 2 years kenengena kobegerwo tuwa yuso kuambwati yani egasi ekero gasi tari go chota bune gasi okora no munuga chitwege jinji bwate chifile yobwende gusugurikira bintu mbiro go sign kende nkero bono rende emyaka ebere kende nkiana koretu esuri igo no re mirimo lakini umushahara ro gosengo sore kawaida ta konyara gusanga kirangero ikya no mugavana singe njekero ro mukonyi no bwente gukonya ko share your ideas kero kwaro rire kero keno mukubu kongo gendare bobe kwa mugoro omanye de no roje igoranje no roje no rega ombaite boruoiro bwato mubiro tinko umanya tingwashi ngesinga ni bomanyete nayo rande bi problem ubwate manye ko koboko obokonyi bono yo kabara nero wende batebio yo ngana ki etatisombwate gagire iganaiga nindaito bokonyi cruise lakini gose no ari mi county ya Nyamira na roje bintu bigenderete bunamangana buna iga yaba MCA konya gotaigwana na roje kikigenderete omagete no jo muraria siasa ne konsa egento drama siasa denga kasi mokaraga igo kurende mipaka sana omanye toyo yo kurunga deputy arangeria ba MCA noje liya soete bajagete kasi mapema era kagetenga ne gasi yale akarangeria ba MCA bonse piko jibuo ndagire karosi kwa kugamba rende ngana kitotete gusukume county ya ekendere bitukuri ko bwatia deputy njwango wa oyino mwana noye mapindu sikwa jakire ntitina bolinga kero kende arangeri aba MCA ntubwate buna bono gukwana no mugavana ngaki kero kende bakwandinga ne ga yaba MCA gutabwaterana na ro mugavana abu county ya Nyamira musikamo sinyari bo temire gukwana nga ni gabeire kagote makoreta aba MCA amakorende tibaracha okore nginga yare ko toka nga kero kende omo deputy governor nabo go mo senator beswana nire ntubwate no nyomo wakilishi babaso bateme gukwanira amangana ye gusikusange birengere bwe karanse mese mo basange engane yiga mbako nyara konyora way forward yokoreta aba MCA problem Nyamira gakio muraria neringana ki umuntu utagetengo koboro mwana utagete koba everything utagete koba in charge of everything na ndo utagete koba ngana ekiriginto enere mojanduri Nyamira wa approach mojanduri Nyamira ni gento getekirira isi sana omanyete igasi ebunoko yekora nabagenki mbaro omaita aba MC buna bali gambaru ita certain constituency bogwato mujumbo boigorari yale kobanga nije apa chumba apa panne neno minero oyo kurunga iri mayaka onko barangeli samwa ngaranse na baro tukuane mbate biye banga sisti ko kuanira aba MCA babo ekekora kero mo MCA na bwate se godi sarwe sarwiti mane go japono representation iri county go ene go man rep ne senator no mo deputy onere ne county yako gwakirisha abantu abana baru tuikarase tugambe uruji bona ba MCA aba ingeka naleta abachumbe omata abantu abako chako ba divide constituency by constituency aba MCA tutebena abo getuto bare 10 omweshimiwa ne gumandire puja inkurende boge tutuarwete tumera ne ina sata no hotel tuitaneri tukolima
ndabera tokini mbwata magoso timbwati magoso at the end no titi constituency yinye kuiga tokoro umujando uri Nyamira na ndege no 5 meetings only tuakori lakini omanyita abantu aba ne baraba ya MCA tokagera ngokurangira umuntu buno mwana kumudigizina age utatobenga njika kama kwana na sinjira ya maskani yes na age na kyonja ndike kida oyo kwana ne inege ngwara okwana na kiga kogera akero kende kwanyora ngabata gite baikire kerengo gyokurwana empia mona sana nekero tukuriga aiga Barnabas Eratemo kekonge kebaso agote akorwa doa Qatar na Teresa Kemunto kora Karatina ayenda Dismark agote akorwa na Nakuru Kaptembo na Mwalimu Elijah Ochenge agote banga kurwa St Catherine Academy Kioge na Surambaya Rosafi kurwa Nairobi mkuru kwa Ruben Moya Ananda agote live from Nyagenge umwancho murigerere niko turagenda se mutumo komuke onye kubwate okuboria kose kubwate kerengere rigende oganete usanga Ochega se studio nabo ore no bosibore pogo tukira se chinse mo cha Facebook buna Getembe TV chinse mo chiri cha YouTube Getembe TV and FM nende no gotonyora tore yemasemo gose live namba yetu ya studio ere 07 26 44 73 67 manyire tere ya ochise muchiri watu watiri kule mambi abono nabo igo ekerengerere kya ongere kigose kero keno nyuko bwate okuboria nabo gotuma gocha ase enamba yo nabo igo chinse mecho na Facebook na YouTube mutuma komoke na nde tumanya koirana erinde gukorera igoro ya magendero me county ya Nyamira. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbare njara ayo mworo karugetanda bana mbare njara uzito somya bamurama chekuya mandege uzito somya bamurama chekuya Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeto nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie riso lyao chingaki ogoswasa yegakurigiria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yega babwata chingoro chingiye cyugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwata chi profile net gauges ao unabono babwata normal corrugated na boigo box corrugated asbego babwata Dumrang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia yechigeche merongibire na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na wigo na versatile mat MRM niko mbabwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na wigo web design mbabwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na wigo na green obutambe bwe mabati yiga niko bokorengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati yiga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na wigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyo chigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom wigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.
Skun Clinic ni nyagitari ya kerero iyukurwa obokorari bw'obugwenia asamarwire au asugutumika amaliogo akurwa chinse cha maiko nigo bakubwenia asugutumika chimashini chinkongu echi chikuligiriria na kunenkia omuchando bomorwaire inyura nigo bakoringolia babwenia na kurwa amaliogo nigoliria boli amaliogo nigoliria mubuko na eliororo nkubwenia abali emechando buna pressure arthritis esukari ulcers kolengania cho amarwire yenda marwire abasacha n'abakungu gatiya yande amange nigo bakwigura akira litukulia Jumatatu guika Ijumaa guchagara chinsa ibere chamambya guika chinsa 11 chamagoroba batalere imeyo muchobosongo asamagacho a Uhuru Towers lirongolia gatatu use oba kiresimi ase enamba enoti isano na ibere enoti isato ibere eyemo ibere enoti gose enoti isano na ibere isato isano nemo isano na ibere kianda ibere isano nemo inye Skun Clinic asobokorari obuya minyoka. This March on Star Times, enjoy non-stop drama, romance, and intrigue. Renew your subscription to enjoy intense battles in a fight for survival on Gangs of Manila. The gripping tale of fate on Wild Heart. I loved you so much. Heartwarming power of dreams on Hands on the Dream. Love against all odds on Soulmates. The flutter of love at first sight on Eclipse of the Heart. You've also become the queen of my heart. Renew your subscription today to never miss a moment of the best of global dramas on your StarTimes decoder. Download the StarTimes On app to enjoy unlimited entertainment anytime, anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Amarietane Neriki Misuko na Eriki Misuko no manyagetaria imeye nyagetaria Nugapesi ni nyagetaria gotoka somo chobosongo ebwato obokoreri bwayo buyakigima nakobwa monego tumeka chimashini chekerero echi cyarure korwa sense ya South Korea Nugapesi etobwato obokoreri boito gaiga nakobwa mono twakonyiro mu gusiasa atambe twabelire gaiga segekege tambe korwa mwako 2018 mogusi onde bwensi obwate mechando wao unabono mochando bwegetekyo mogongo gugwatia amagora kobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona moroira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetali chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetali to ya Nugapesi elinda nyoro bobwenia obwega boito aiga Nugapesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandon siyo kobekera kemika somubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo gotumeka chimashini na kobwa mono chindetere chiana no Diamond Tomenium nilitariana igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochege kone igona nyore to buruire mwaka 2002 oburuire obuna akire korinya getari na irunya getari baka bwasinyire bono ngoteba ngonde bwensi ura toke ngana no buruire buno bobwa mauga boko bimbio mubiro yo gwati botari korara era tigaike gaige senya getari ya Nugapesi elinde mokonde munanji gwetenga yankonyire tinare ko nyara konchole bigoti na gwe kumba lakini bono ko nyara konchole bigoti nyigwetenga bono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta Kongoro kwa Esther Nyariki ayande ngoro ku Madam Director korwa se enyagitari ya Nugapesi nogo tonyora asama gacho Uhuru Towers second floor tirongo yakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro kunyara kurigia enibo Nugapesi nige gotoka asama gacho Uhuru Towers ye building yege sinyaine mteira igotore Kenya Women igoro tirongo ria kabere egento ndahakikishere omogusi yo minto Nugapesi nero yokere aso mochio bosongo
timo ngaineka emekoro ne menge yachire se chinambe chinaba obwenete gutwakira tuba obushauri boisaine motonyore tubakonye twakonyira abange asamange nabuko bakirisi migwitra chinamba chabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nuga Best gotanga mbuya kubwako gwenya. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamuraba chekuya mandege uzito somya bamuraba. Karibu sana ndio mwancho murigire nekero bono turigetie ucio gukura umurobiri bwirituko ria rero ucio umurobiri wetu ani rituko ria rero na boigo nekero tukurigirira county ya Nyamira Mr. Onsomu nekero bono tukurigirira gose igati ye bintu biri abarai babonete gukora kuri ndi bataraikirani na bono aba MC inki yake babonete gukora bataragikora erinde county ya Nyamira nyare gusuka bucio aba MC Banyamira number 1 endo bagirite assembly no kubeka machiko number 2 no gukora oversight oversight no kurenda kibesa giri cyo gutumukuru wese serikali ya iguru gikora emeremo kibesa ngisira aba MC baito bagite bakebe gasi yabo magendo ta ya ko Nyamira asesa uri kibesa giko number 1 asesa bu yana ya raf tungo jana nara kora serious audit kibesa gisire Nyamira ko gere jidake jibona ida ekire over 4 billion ekaro wake hesabu toto yejibesa tu anyoleti ese ki financial year kibere eka ki financial ni year ni bere tu ba koregas kibesa chio 84% jigeterna sana ekaro kibesa jitari korokana development ye koba na mbeye mo Nyamira nto bwate county headquarters oise koenda cia umugavana bose yes eso umugavana bwente go karansa ekinege ntonkweresa abaguziba mintu na bakenya baitu Nyamira tebwati gento kikona county headquarters tebwati enyombe lirega ali ya Nyamira alia eyagajetu engakyo mochumba arengeti olikunga chasizo nyanja yagajetu ne ministry ya interior arenge assistant boni gani ngo bwente kwa gachi office ya mugavana office yo mugavana nero bwente kwa gacha because ye budget ina create kurwezi assembly kibesa kiabeke ruoro kiri every financial year kibesa nkobe kuchiro chiaruzigbo chiabeku no chese kibesa jina na 4 billion chisirete among the 4 billion chisirete ejimo chiabone choko gacha county headquarters yes aina mangana evidence yes mwale gonsa evidence ina le kende omwancho murigereria na barakuminga nkaiti report ichiga chukuru ese office ya auditor general tusiko gende se budget ya Nyamira no anae osiko ande se simi asinale budget ya Nyamira sebekire audit queries auditor general akabeka audit queries asamo ese mukenya ndo bwensi ya kuassess oro no roboti to bonete konyoro cross auditor general korende ekero gosa online no biro online ngoigulire Nyamira ja ku advance ne limiting ana ki 65% of the total budget yijibeza cha tometi Nyamira ijasirite ekagera advance report ika yes ekyo ne kerengere kya kari kutari wote na oito kuro igasi getesene kya getembe ayina yonsomo yes ekwere ndi akara kugenda ase ground gasti yeka kolekana na ase besa njiyo
omanyete serikali ye county ye bwate chi ministry 10 mbabundi se bono ngworokereri chi ministry education noere, health noere, agriculture noere, ne chinde ase chi ministry ye chi mbabwate kere office ne bwate food book yaye ekworokingana ki esa agriculture kere warding gas ke bwende kokorwo bono moye musiye ga ko mokorwo se assembly mwinario gane so office ya agriculture goche kinana ki ebinto bya agriculture bikore se ward ya bya ite tibu se budget bya koru se mbira koru onye mbira koru sababu ne rugwete kurana tutabingana ki ngige kogera egasi ya agriculture etaliko kana MMCA MMCA iyo ndio kazi yake because ekere budget yare gokoru omanyete noroje ebintu ngire tokurukanga authority authority omate seruga ye account authority na re budget ngokoru authority budget ye mako implemented na ba MCA yes budget gokoru minus authority kuru se county assembly bono lene nganye twaite tingana ki chiwesa chia Mario kwantu abegito wana MCA na ni rumwe kanse mukabege budget eminisa ya health ne bwate budget ya Mario ngegora Mario gabolete ini juwa board tago kwanera chi board chid o my take board nere constituency yao tago pretend ko jaka ko kwanere ka ujinge kara kwanere board yao eli ko represent Mario nao e board eli yao ko represent isi d classes injia ka jiriji kaera aba MCA na bobwate ribagari abene kusina bobwenda bako yes because the budget ina baya roseti oro na baya tivesa chikabwato na bobabege into my de ba to quality public participation to gakora baka tena ki to ebiras to kwagacha to esi to kuje kusimika chikako to esi to kuje kupeka chiombe umwako genda binde imbirikora kana mubwenda kubuki hiyo ni kasi ya MCA aya to tevena na ki one pili only Nyamira kuruya assembly ria jagete one MCA tega oledro muswada gari ogaita okabeceria just one takono kwenda muraria mangana mange eye mayuka muswada wetiri oyomo nuruje no tebangana ki troje public toilet njie taoni gari njiyo ora to muswada ngana ki monto nde bwense pi ogotoka oyino muswada yongo ngwashumo monto nde bwense pi ogotoka ogosiare gosoko yuruneti andons e punishment nere e bilio madnere tiango bajega apa to tebi bil nere baite igoro yi egento kinga bune mba bulitende bajaga gina kwana no legislation pa ko kora koro ziseria koruwe county ya jagiti ziserire ngabaro siri iringa kesa abako biri vale noroje nyegitari nkirege zire ibere ni Nyamira kwanza isatu ibere isatu aya mekale bokeira ekorugunya obe neye ndere ruguraiga bugezutu ekoruguna geteni asaguna kebiriki omuraria kinyagitari egi kiagakire emegondo y'abanyene serikali etaragura mugondo ayo na yonsomu nekero bono tukurikiriria inchera kibono eranyare kone kiwonga ekero tupwate buna bono political activists gose bari bakugira bwene bwa manya bantu buna kuru county ya Nyamira naki baranyare kwendera gusigeta gusikurwanirira obwene bwabamenye ibe county ya Nyamira batiri gusona na ne serikali gose etari korokana muna ne segimo tingite serikali ya county intunto ekar omanyete noroje bono omurarida dokubulia urubaiga marogo boga na nyumba abana bakubuli na batete kuragira banyendagira te ukubuli biranyo cyako pajwa we could provide a solution yes bona karo to kubuli ngana ki keneke ngira karo egabara ne biranya bwende kubuli gotochwa ta kusa bwende gotekera usina bwende ko motekera yumi omanyete karo monta ko buri egento kerio tarakora naboko pretend como a hope como ama tumaini giti just yogo pretend como ama tumaini giti no egento buna bono tutabengana ki abantu bakorunga abafanyikazi 95% abaitaine na gavana tima dio mojano no yiwe
ebintu mbire biribire ng'ana ki ng'ekero omugaba n'omukora aruro omoyie chirote taiti kora bantu aba barigetu n'erigi mweringo inere emechanda eri Nyamira bono bono bantu baria mbasikaini gasite konyara gokoreka ekero igwanaine n'abarai norochiapagerai ekero igwanaine n'aba MCA mboromaete abantu aba abafanyikazi mbabwate chigodi ase baruete kero omo MCA orochare sotena naki abantu baruete godi yao 100 gachiokwane na barabu aya muineria abantu baruete godi yao na 50 gachiokwane na barabu tokonyora ng'omochando oyo okeani gukorwa esori ira ng'ora bono inonchera kimuranyare kubwatera na mukwane nirio ngeri mekiagera kero kine nabo konyora nga nabo omonto agotema gutwara ebirengere bire bia kose okugania okuyochasa abantu lakini kwanyora ng'ani gare bweka kose kwanyora gwatigirwa ebweka omanyete serikali yo Kenya na oroje totebe osine grupu ye chi activist kose grupu ye chi kwachido serikali yo Kenya no majina bego tumeka ko divide timati usende kiroge manyete na beko mira naga section gete abatebi ngaye bwato bukimubo irangora lakini kero mubwate kirenge ke umete mubwente kubagikana nande kero mubwate golia ya bono nyaba MCA nabwo abantu abanene bakoba kunechi bese abachumbe nabwo abantu abanene bakoba kunechi bese abasenete nabwo abantu abanene bakoba kunechi bese bono oyo kurunga nero mugabana nkale ngarangeli wesene orangeli bumara 20 times matoke okitwanya konyora kurwisene tiri ibintu bagenda batigi igonga ebikare biga akurangirwe class ekero gochase chi committee aime yesenete igo matoke okyaro biraleta matunda akurwe pure useless keneke nothing igo bono kurangirwe cha senate tebwati one senate oroje onye senate bwate matoke abantu baguna chigojido ne chi activist matoke turatware senate neri bwate kri system ya serikali no bile megari ne bwate powers onye kukwanga goja na bwo ku fine ningi kego chiyakorekana chibeze chiko ibunza chiko tire nandi chaji gukora buti abantu iguru yes ayo nayo nsomu kero kende onye kubwate eringana erimo gochase abarai bareme ya Nyamira nabo iko mumenyi we county ya Nyamira ne kero togocha gukora inchege ntomuralia nare goteba iga abachumbe bane ba Nyamira egumanire bweyemo ne senete yemo bachemo number 1 barangeli egabana na deputy mujando kyole Nyamira aya baragambe tinkomanya muna bara ikere tinkomanya lakini nje egento ndagete bagambe bai okoigwana ekaraba kurira aba pamanya koleta ba MCA bono oroje yes baba ikaransia semesa baba igwana ni bakoruga ekaraba igwana baba igwana niri abafanyikazi na para barangeli meeting somewhere because abafanyikazi are key onye bakorangeli kuigwana nkoyo okuigwana nabo kuri kuigenje kabiri tayinyipa chikotumeka no lakini ngonye godate arwana ere bwika ere mumugaba na bwika uroje bwika kakita kunyara nakia kunyara bo ta kunyara kubikira bonsa omwe tumuntu naregete uroje omuntu naregete uranyore toitaine genera ngotomo gochisare ogenda omukwane omwe tumuntu ne bagatena onye tari ya muntu ntore kuigwana tumaje usike usigwanya ukiko yes onye tari ya muntu ntore kuigwana ngire ndaza gutumira same mediator yes ngiata gutumira same method atumie chinjira chingao tari kwa approach aba MCA directly ba MC boro baria batwarira manyinga mabemba likuigwana lakini abajumba abekero korigererie buya aba bararigi guchigutumwa kusekero tubwate no nyomo senator okay of course da gutumwa mo senator ikiagera ni garo yo mo bunera ro yo mo ekero tubwate buna bono abajumbe abo barachigutumwa orochenga mbare willing kobeka ba MCA babamo usaba MCA aba ikaba guchugukwanero emetu yabo mbare abantu abororo baranyare gutegerera tinta iteko ba tebera yes or no tigabakwanero baratema ukwanero tigabakwanero tinta iteko ba bekira linga nangambange omaite no roje no karo no roje omwana oli obekite sukuru igere kabere aite gosagwe ebintu bire bibere
lakini kwa nyoro gosembere kore ugwita yes bono rinde kero utumita abantu abanga genda ndetera abantu bari SMS igubwate matumaini no kuigwa na nkoro to basa kubeka negative no twara matumaini na enda masabo abantu bari bagore jisara bega jisara abantu bayibwana na omorembo yesobo kwani nyamire nyasaye gabore to indusa idando amasabo mba county yakorerwa amasabo ali ngenzo ngega amasabo na koretu and people took it serious no roje madam omaide to korra chigari getiji ngere tabanto debe na ina masabo chigari chingere tabanto debe na ina masabo roje system ina ko tebe ngana ki ebiyombe bibikwa rukando bitaraletwamo no ana masabo na bale kwenda same way boneke no roje amasabo agoje lita noje lita bono egara to itaine njenaye omuntu ajate bena ate kutuiguana ni kuitira amasabo gutubitiriri tuiguana ne kuitirisa amasabo ngote bana amasabo na tuiguana tago tubeka no wakachinkwana chirakoru chinjira chinde chinyingi chiratumeka yes na ndinoro jiga si muna toka ekora no na ibunoro obisiga oje muna bono kwa ngambiri buye kwa boli ya maswali buye ekanisa umaite se wiki to kwa matukata na bere kanisa to kwa ndaita Jumamosi uso Jumapili unaje Jumamosi ngogena asa 100% asa matuko 7 ike kanisa igonye 10% only oroje brain 10% gasi nya sai de wende ko korwe nje kapi yambugete ko ya 100% chio bisi jibago kora ya mira galia na kinya sara baiwe mbari ko kora kan but a week noje 6 days in a week e ba ko lega si aramu yoka oja masabai ko ante bia ingana ko rugale 6 days omulega si yoborianania gotokonyera abantu guita abantu uroje lakini litu mwamanya go pretend on Saturday ngane kanisa mo muri ama tukosita e percentage ya nene musaliti ama sabayo begiti na kinya sara ko igwe ama tukosita igo kolega si obukurumi buka nali tukolia sabalioka na dio tayo kuruma na jogo takagotenenga yani ko utenenga somane nenyarkan nyasaye na ko mulembo ama sabali gata kete kube kujya siri tukerimo binte bibinde bigokorwa 6 days imbarabirigereri imbarabikwanira abate gukwanira teke bindo kabira buna biri nyasaye ta gwanjara no na enda masabato kagera ngana ki ebibire na baga tabanga nona na bogwesabira aje bwika ayo monyene tige bintu biri batanango sabirure bono ni ngiru sirongale ona baire twe ngonye tiri muntu muronge ni saber kurubwa kede baga maroba tiko onye tora itaba kurume yao aba MC embaje to aba MC baje na abantu bali go 13 bali balense melio the majority iri chi adu chi nene baje taria umuzine dana arengo ababunge mbarengo egumanire punja arengo bona abantu bago saber ne account commission ya Nyamira na Nyalibubuka babi mbia mono sana kiro kende kwari gukwania babere batatu ikiro otogukura umuroberio amakwania number 1 familia na nabungukwania namba 2 omonge na mamanka alia okurukusibia no mugaka maifato okuruponsom na bana banese bali kenye banyi onye banyigwe na baranyigwe na bakwani maiga mange n'abantu bagetembe bali bataliyana bali bagikobogisa jine na barona bakwani yemo mbia mwana sana oyo Gilbert Atei Onsomo na ndeure political activist kurase county ya Nyamira ikirongorigire ya Nancy Antovina watching live from Keumbu nere Sam Mangarante buna akweruka Samuel Oyunge nere Charles Sangara na abande bonsi balindo chibagote banga timu eri ya Kerera babo William Asuma bonsi babo Sylvia Anyamweya no bare imeyo moroberio ko bairanere mbe muno sana soko kogendera gusanga na into gucheka ase studio menta gekana nagoteba tuned in from Kiumbu Kenyambi imeyo moroberio na my parents Mama Divina Mzee Michira amo na my brother
poor millionaire Alex Ogari mbia mono sana ase bonsi bali mwabere mugosanga nainto gochiga ase studio ritukeriga ariarero nindo chenga rero korokananga ense enekendete ego mwancho murigire nekero ndache kogotiga ase emeroberinde kubwatia nigo ndanya nkukuganiranga onyara kwibikase iribirira kigima nabo igo etume kigima soka bwatie kibago kyao ekiagerekire wiki ya chakire nigo oraganie ose onde bwensi aligetie koenekenga onyare kubwata Uchaga wiki ya sinjira eri yo munguzo na boigo onyare gotema gwetoma erinde koenekenga chinjira chae chanyare gwikirana gosimiro biririo bwate na boigo ebirengere birio bwate byanyarire gwikirana kubairanire mbia mono sana bateneri wegeta sine kiga na bonsi bali banyara koenekia murobere wega oikiranire buna korwa studio ya kabere ere avila kariri na boigo bonsi bali banyara gwikirana na inche emambia yabona koenekenga kwanyore riogi nechibicha asinjira eri ngikirano kigima kubairanĩria mbuya mono goika alituko oria angio na kuganirio tware uburigirio bia nchenguru kwa Matilda Obaigwa Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbale njara ayo mwaro karugetanda bana mbale njara uzito somya bamuraba chekuya mandege uzito somya bamuraba chekuya mandege Josemo Distributors nabonya baya asebinto ao ebyobire ebyekene na ebikerano mbabwate ebinto byambogondo bunna chimbusuro chiriye chetembo Duma 6213 DK777 Pioneer na Bana 691 Boigo KH500 nechinde chinyenge mbabwate Grifo Seta roundups amaliogo yokurabia na koburuga eliogo simeka lioka otalikorema na amuyo yechinyencho ao kurwa asichi company ao boigo mbabwate chinyeke nechindagira ao chietugobuna Max Milik na Big Feeds amangana mayanaya Josemo Distributors ni goboigo bakurwa obosemia boboleme kurwa ase abamanyi boboleme bosakegma inyora amaguli yabo nigo ali aya insekegma asebinto byekene otanyore ande onsi nabo okubanyora aso obokoreri bwabo asichinsagyo ao buna kisi keroka kirgols nabungoma Imiakisi niko bagutuka anyene roundabout ya KTRH gusekisi Teaching and Rivaro Hospital asebara yenye gitari asamange bakire esimi ase enamba 0791-444-734 gose 0791-444-732 Josemo Distributors asubwa bolemi nobotuge. Ase ogo design, print, naboigo brand, gwakero chibiche, naboigo videography, Kisi Printing Hub, KPH, nintwe abanyankongo asorongo irega.